Hello Edsel, thank you so much for watching my videos og shout out sa imuhang page nga Vijis PH. God bless og amping kanunay og gataliksik na jud. Charot. Oy, shout out ko kang VG's PH. Happy birthday. Why pakas ya? Ay amping kanunay no. I wish you more birthdays to come, good health og swerte sa kinabuhi. I hope nga magkita ta very soon, okay? Happy birthday and God bless you always. What's up? Good morning, Dorong TV dahil mag-ubas itang mata. Happy birthday dahil no ni BG's PH. So, amping kanon idol, dagang salamat kayo sa suporta. And dagan pagagdagan katuligan sa Ginoo para i-celebrate yung birthday. Kita-kits po ang barikoy. God bless, amping kanon na. Hello guys, magandang gabi nga tanan, and this is video greetings from World Truck TV. And happy birthday to Edsel aka BG's PH. Tagaan taas na kinabuhi, and more birthday to come. Woo! World Truck TV, see you. Dance. Happy birthday Shu nung Edsel. O shout out dahil ko sa imong page na BG's PH. More birthday to come. O always amping kanunay nung. O ipadayon ng imong pagka-guwapo buyag o imong pagkabuutan o labi na sa imong pagka-vlogger. Daghan gazong nalingaw sa imong pag-vlog nung. O God bless nung o mora to. Di ko sa akong boarding house nung. Happy birthday. Nestle Loren. Good morning mga kapaps. Og karong adlaw na. So, great day ko og happy birthday sa akong agaw nga si Edsel Gulay o sa iyang Facebook page nga BG's PH no. Happy birthday nimo agaw. Amping kanunay. Hope na more birthdays to come and candles to blow. Oh God bless nimo dia. Good morning everyone. Three Bloods is here. I just want to greet happy birthday to Edsel VG's or as known as BG's PH sa iyang page no. Wish lang nako nimo bro is padayon nagyapunta sa ato ang mga gipangandoy sa kinabuhi no. Ug unta itugot sa Ginoo ang imong gipangandoy niya og tagaan kag maayong panglawas kanunay og amping kanunay sa imong mga biyahe labi na kay magulian ka kalingaw daris gindulman to panglaw para sa imong work. Og more to bro, God bless kanunay og enjoy your day. Yo, what's up? Mayong adlaw. Great day ko, happy birthday ni Edsel Libiges. Amping kanon idol og padayon sa imong pagamayong tao. Og shout out po ko sa iyang page no, Edsel PH. So yun lang. Hoy, happy birthday ni mo da BG's PH to. Happy birthday. Hope nga daghang pag-birthday nga moabot sa imong kinabuhi. Og amping sa imuhang pagbiyahe-biyahe no about sa mga vlogging. So mag-amping na tanan para sa mua nga hapit nila kuan. Happy birthday, more birthday to come nga maabot sa imong kinabuhi no. Amping sa mga chicks. Dito idol. Congrats nga niabot ka ng tuiga og pila na edad nimo. Unta madugangan para mga edad nga maabot sa imong kinabuhi. Happy birthday, BG's PH. Guys, paki-follow BG's PH, support local mga vlogger. Thank you and God bless you, idol. Yes, hello, good morning mga ka-angkol. Before this day and gusto lang na ako i-greet akong amigo nga si Edsel BG's mga ka-angkol. So isa siya ka video creator, content creator mga ka-angkol. So yung page is BG's PH mga ka-angkol. So happy birthday Choy. More birthdays to come, more candles to blow, and enjoy your day. I know malipayon ka karon kay imorong adlaw nga natawhan. So ayaw mo kalimot og follow, like, share sa iyang page BG's PH, mga na iyang page mga ka-angkol. So keep it up Choy. God bless and more power. Hey, what's up bro? It's me, Spider-Man ang buhol mo greet og happy birthday Edsel VG's
Happy birthday to you, bro. Enjoy your day, bro. Yeah. Hope tagaan pagkagtas kinabuhi. Og we love you, bro. Stay happy kanunay, bro. Good health kanunay. Og giyara si Spider-Man, bro, nga supportive kayo nimo, bro, sa imong mga vlog, bro. Nga naot na pa kay mga dahan tawo nga mapalipay, bro. Amo to, bro. Thank you. Og God bless. Bye. Good morning! Happiest birthday, Idol BG's PH. Then, God bless. Then, keep safe. Huwag mabuhay ka hanggat gusto mo, Idol. Yo, mora to. Agoy, ako nang ibati og happy birthday BGS PH. So, enjoy sa imong adlaw na taw handol og amping kanunay. Enjoy. Sali, happy birthday diha. Manghinaot ko nga ang Dios nagauban kanimo labaw sa tanan. Gihigugma ka sa Ginoo usa ka sa iyang gipakamatyan. Gikan ni from F Prince. Good morning everyone, pamilyang si Au here. I would like to greet a prosperous happy birthday to BG's PH. Happy birthday, Idol, and more birthdays to come in your life, and God bless you always. Amping kanunay, and see you soon.